Ja se skrenem kamere i ti skliknem na tasty pink. Da vidimo što sam došao do Mateziju, a kako ću to mafija. Evo koga ćem to vidjeti. Sledi fotomafija. Boje plaćke mi finafija. Mislim da ću novca, mislim da je to neka tijena, mislim da smo najtežima da kupi 5 kila. Vidimo se sutra opet. Opet ćemo mi izleti na pljačku.